En este mes estamos hablando todo lo referente al tema de cosecha. In diesem Monat sprechen wir über Ernte. Y la Biblia dice que para todas las cosas hay un tiempo. Und die Bibel sagt, dass für alles eine Zeit bestimmt Hay un ist. tiempo para dormir, Es gibt eine Zeit zum Schlafen hay un tiempo para estar despierto, und eine Zeit, um zu wachen. hay un tiempo para la siembra Es gibt eine Zeit auszusäen y también hay un tiempo para la cosecha. und eine Zeit zu ernten. En Mateo capítulo 9, 37 al 39 dice lo siguiente: ciertamente la cosecha es mucha, eso es lo que dice Jesús, pero los trabajadores son pocos. Por eso pidan ustedes al dueño de la cosecha que mande trabajadores a recogerla. In Matthäus 9 von Vers 37 lese ich: Die Ernte ist groß, aber es gibt nur wenige Arbeiter, sagte Jesus zu seinen Jüngern. Darum bittet den Herrn, dass er noch mehr Arbeiter aussendet, die seine Ernte einbringen. No sé cómo les pasa a ustedes. Ich weiß nicht, wie es euch geht. Seguramente algunos están esperando un tiempo de una cosecha final. Ich glaube, dass einige von uns vielleicht eine Ernte erwarten, die am Ende der Zeit stattfindet. Descubrí que el tiempo de la cosecha final es hoy. Ich habe herausgefunden, dass die Ernte der letzten Zeit heute ist. El tiempo para la cosecha es hoy. Die Erntezeit ist heute. O sea, otros han sembrado antes de nosotros. Das heißt, andere haben vor uns schon gesät. Y a nosotros nos toca cosechar lo que otros sembraron. Und an uns ist es, das einzuernten, was andere zuvor gesät haben. Así ya fue en el tiempo de Jesús So war es schon damals y zur Zeit así, Jesu así mismo sigue hoy. und so ist es auch heute noch. De la misma manera, otros cosecharán también lo que nosotros hoy sembramos. Und andererseits werden andere das einernten, was wir heute aussäen. Las dos cosas tienen lugar al mismo tiempo. Die zwei Dinge finden zur selben Zeit statt. Me recuerdo que en mi niñez estuve escuchando hablar o enseñar en los púlpitos acerca de la cosecha. Ich erinnere mich noch an meine Kindheit, wo ich schon damals vom Pult aus gehört habe, dass es Erntezeit ist. Y siempre estaba relacionado con los tiempos finales de este mundo. Und diese Predigten standen immer in Bezug auf die letzte Zeit, also vor dem Ende dieser Zeit. Y no me podía imaginar cómo todo iba a suceder, Und ich konnte mir das bloß nicht vorstellen, wie das alles vonstatten gehen soll. porque en mi mente subían imágenes de la Tercera Guerra Mundial, Weil in meinem Gehirn, da kamen Gedanken auf über den Dritten Weltkrieg, del Armagedón, über Harmagedon acerca de catástrofes naturales, und über Naturkatastrophen, acerca del anticristo über den Antichristen y no sé cuántas cosas más. und noch weiß ich, wie viele Dinge. Entonces yo no sabía cómo todas estas cosas iban a suceder y al mismo tiempo la gran cosecha. Und ich konnte mir das nicht vorstellen, wie all diese Dinge geschehen würden und gleichzeitig die große Ernte eingefahren würde. Porque pensé que no tendríamos tiempo para cosechar si todo el rato íbamos a huir. Weil ich konnte mir das nicht vorstellen, dass wir noch Zeit hätten zu ernten, wenn wir die ganze Zeit auf der Flucht wären. Huir de las catástrofes, huir del anticristo, huir no sé de qué. Vor den Katastrophen zu flüchten und vor dem Antichristen würden wir uns verstecken müssen. Tenía una mentalidad de huyimos, Ich de hatte huir. so eine Fluchtmentalität. Y muchos de ustedes también tienen esa mentalidad. Und viele von euch hegen auch diese Gedanken. Vamos a deshacernos hoy de esa mentalidad. Wir wollen uns heute frei machen von dieser Mentalität. Bueno, es cierto, habrá un día final dentro de los tiempos finales, es cierto. Es ist Tatsache. Es gibt einen letzten Tag in der Endzeit. Pero de lo que estamos hablando es de los tiempos de cosecha, Aber wir sprechen von der Erntezeit. de los tiempos de cosecha de los cuales habló Jesús. Von der Erntezeit, von der auch schon Jesus gesprochen ¿Y hat. saben cuándo fue el momento cuando él habló de la gran cosecha que tenía lugar? Und wisst ihr, wann, in welchem Zeitpunkt er von der großen Ernte sprach, die stattfand? Hace 2000 años atrás. Schon damals, vor 2000 Jahren. O sea, la cosecha comenzó en los tiempos de Jesús. Also die Ernte hat schon in der Zeit Jesu begonnen. O sea, estamos en pleno tiempo de cosecha había sido. Also wir befinden uns in voller Erntezeit. Esta cosecha comenzó con los judíos que conocían al Mesías Jesús. Und diese Ernte, die fing unter den Juden an, die damals Jesus kennenlernten. Y después también con los gentiles de la generación de Jesús. Und dann auch unter den Heiden, die von derselben Generation wie Jesus waren. Y va a perdurar este tiempo de cosecha hasta que Cristo vuelva. Und diese Zeit der Ernte, die wird durchgehend sein, bis Jesus wiederkommt. Ahora el libro de los Hechos describe
el inicio del tiempo de cosecha. Das Buch der Apostelgeschichte beschreibt den Anfang der Erntezeit. Y miren, el inicio del tiempo de cosecha en los libros de los Hechos fue a todo vapor. Und der Anfang der Erntezeit in der Apostelgeschichte, der fängt ja volle Pulle an. Y no sé por qué dejamos, o sea, dónde perdimos nuestra aceleración. Ich weiß nicht, wo wir unser Gaspedal irgendwo unterwegs verloren haben. Vamos a leer un poco Hechos capítulo 2 del 43 al 47 y sacar algunas conclusiones. Ich lese dazu Apostelgeschichte 2 von Vers 43 bis 47 und werde daraus ein paar Schlüsse ziehen. Dice así, describe la primera iglesia y lo que sucedía en ella. Und dieser Text, der beschreibt die erste Gemeinde und was dort vor sich ging. Todos estaban asombrados a causa de los muchos milagros y señales que Dios hacía por medio de los apóstoles. Todos los creyentes estaban muy unidos y compartían sus bienes entre sí, vendían sus propiedades y todo lo que tenían y repartían el dinero según las necesidades de cada uno. Eine tiefe Ehrfurcht vor Gott erfüllte alle Menschen in Jerusalem und er wirkte durch die Apostel viele Zeichen und Wunder. Die Gläubigen lebten wie in einer großen Familie. Was sie besaßen, gehörte ihnen gemeinsam. Wenn es an irgendetwas fehlte, war jeder gerne bereit, ein Grundstück oder anderen Besitz zu verkaufen und mit dem Geld den Notleidenden in der Gemeinde zu helfen. Todos los días se reunían en el templo y en las casas partían el pan y comían juntos con alegría y sencillez de corazón. Alababan a Dios y eran estimados por todos. Y cada día el Señor hacía crecer la comunidad con el número de los que iban, lo que Él iba llamando a la salvación. Tag für Tag kamen die Gläubigen einmütig im Tempel zusammen und feierten in den Häusern das Abendmahl. In großer Freude und mit aufrichtigem Herzen trafen sie sich zu den gemeinsamen Mahlzeiten. Sie lobten Gott und waren im ganzen Volk geachtet und anerkannt. Die Gemeinde wuchs mit jedem Tag, weil der Herr viele Menschen rettete. O sea, Cristo había resucitado, So, also Christus war auferstanden Cristo había ascendido al cielo, und er war in den Himmel gefahren el Espíritu Santo había sido derramado und der Heilige Geist war ausgegossen y eso se hizo sentir. und das machte sich einfach bemerkbar. La comunidad cristiana crecía diariamente. Die Christenheit oder die christliche Gemeinschaft, die wuchs Tag für Tag. O sea, no sé si eso podría haber seguido hasta nuestros días, Ich weiß nicht, ob das hätte so fortgeführt werden können bis zum heutigen Tag. porque yo creo que Jerusalén más o menos habrá tenido una cantidad de habitantes, tal vez un poco más como nosotros tenemos hoy, acá en Filadelfia. Vielleicht hat Jerusalem ein bisschen mehr Einwohner gehabt wie Philadelphia heute. Y si cada día esta iglesia crecería, Und wenn diese Gemeinde tagtäglich wachsen würde, llegaría el momento donde tendríamos que cambiar el nombre de la iglesia. würde der Tag kommen, wo wir den Namen der Gemeinde wechseln Y müssen. tendríamos que llamar la iglesia Filadelfia, porque toda Filadelfia está en la iglesia. Da würden wir die Gemeinde nur Gemeinde Philadelphia nennen, weil schon ganz Philadelphia zu dieser Gemeinde gehören würde. Pero de hecho vemos que la primera iglesia tenía un empuje en cuanto a su crecimiento. Aber wir sehen, dass die erste Gemeinde wirklich vorwärts ging in ihrem Wachstum. Saben, no importa cuán malvada sea la generación en la cual vivimos. Und es ist völlig egal, wie bösartig die Generation ist, in der wir uns befinden. No importa cuán fuerte parezca ser Satanás. Es ist auch egal, wie stark Satan auftritt. No debemos enfocarnos en las dificultades de nuestro entorno. Wir dürfen uns nicht in die Schwierigkeiten unserer Umgebung irgendwie festfahren. Debemos levantar nuestra mirada Wir müssen unseren Blick aufheben y debemos ver que ya es tiempo de cosecha. und sehen, dass Erntezeit ist. Hay mucha gente en tu entorno que no conoce a Jesús. Sicher gibt es viele Leute in deiner Umgebung, die Jesus noch nicht kennen. Esa es tu cosecha. Das ist deine Ernte. Falta ir a sacar, a llevar al granero. Und das ist nur noch dran, dass du hingehst und diese Leute in die Scheunen bringst. O sea, die Erntescheunen. con el Cristo resucitado dentro de ti, Mit dem auferstandenen Christus in dir con el poder del Espíritu Santo, und der Kraft des Heiligen Geistes tienes todas las herramientas que necesitas para la cosecha. hast du alle Werkzeuge bekommen, um zu ernten. Puedes cosechar a cualquier hora del día Du kannst in jeder Stunde des Tages ernten y también en cualquier lugar. und auch an irgendeinem Ort.
a pesar de que esta primera iglesia pasaba por grandes dificultades, Zwar die erste Gemeinde durch sehr viele Schwierigkeiten zu gehen no, hatte, no se paraban, no se desanimaban. wurden sie nicht mutlos. Sie haben nicht einfach aufgehört. Igual, a pesar de las circunstancias, se lanzaron a la cosecha. Und trotz der Umstände sind sie in die Ernte eingetreten. Porque dice que cada día habían nuevos convertidos. Weil es dort sagt, dass tagtäglich neue Leute hinzugetan wurden. Estos nuevos convertidos no fueron traídos por robots. Und diese neu Bekehrten, die wurden nicht von Robotern herangeschleppt. Fueron invitados, contagiados por los cristianos que vivían en Jerusalén. Sie wurden eingeladen und angesteckt von den Christen, die in Jerusalem lebten. Y vieron una diferencia. Estos cristianos marcaban una diferencia. Die Christen in Jerusalem, die machten einen Unterschied. Tenían algo lo que el resto del mundo no tenía. Sie hatten etwas, was der Rest der Welt nicht hatte. Cuando alguien que no creía en Dios se veía confrontado con uno de estos cristianos, Wenn jemand, der nicht gottgläubig war, mit diesen Christen in Kontakt kam, se convencía de que había un Dios vivo. dann wurde er überzeugt, dass es einen lebendigen Gott gab. Miren un poco lo que pasaban estos primeros cristianos. Wollen wir uns einmal anschauen, was in diesen ersten Christen vor sich ging. O sea, fueron atacados por afuera, tenían presión por afuera, Sie wurden von außen angegriffen, sie standen unter Druck von außen. sufriendo persecución en primer lugar. Ja, also erstens haben sie Verfolgung gelitten. A nosotros acá nadie nos persigue. Wir werden heute nicht verfolgt. En segundo lugar, vivieron en tiempos políticamente inestables. Sie lebten in politisch unstabilen Zeiten. O sea, nosotros diríamos, bueno, nosotros también, pero nada en comparación con lo que pasaron ellos. Wir denken vielleicht, wir leben auch nicht gerade in einer stabilen politischen Zeit, aber im Vergleich zu denen in Jerusalem ist das noch nichts. Porque Jerusalén fue ocupada por un poder externo, por los romanos en aquel tiempo. Weil Jerusalem von einer Macht besetzt war, von einer äußeren Macht, von den Römern war Jerusalem besetzt Y worden. en tercer lugar, Jerusalén fue afectada por un tiempo de hambruna que abarcaba toda la región. Und außerdem wurde Jerusalem zu einer Zeit von einer Hungersnot heimgesucht und auch die ganze Umgebung rundherum. Esos fueron factores externos. Das waren alles äußere Faktoren. Y al mismo tiempo también tenían factores internos que luchaban contra ellos, que actuaban contra ellos. Es gab auch innere Faktoren, die gegen ankämpften, gegen das, was sie wollten. Por ejemplo, la iglesia constantemente tenían discusiones con los legalistas que se metieron en la iglesia. Und die Gemeinde hatte ständig zu diskutieren mit den Gesetzlichen, die auch dort sich unter die Christen mischten. Porque el que está en Cristo se libera del cumplimiento de las leyes formales. Denn wer Christus angenommen hatte, der wurde vom Gesetz befreit. Me refiero a leyes, a legalismos que tienen que ver con el Antiguo Testamento. Ich beziehe mich da auf die Gesetze des Alten Testaments. Por ejemplo, si se tenía que guardar el sábado, sí o no. Zum Beispiel diskutierten sie darüber, ob der Sabbat jetzt noch zu halten wäre oder nicht. Y si tenían que comer esto o aquello. Ob sie dieses oder jenes essen dürften als Christen oder nicht. Si tenían que tener kepi sobre la cabeza o no. Ob sie Kopfbedeckung tragen sollten oder nicht. Si es que se podían cortar el pelo o no. Ob sie ihr Haar schneiden dürften oder nicht. Si se podían afeitar o no. Ob die Männer sich da den Bart rasieren Si dürfen se oder podían nicht. poner desodorante o no. Ob sie sich auch noch Parfüm gebrauchen dürften oder nicht. Sí, en la iglesia se puede discutir sobre muchas cosas. Ja, in der Gemeinde kann man so manch ein Ding durchdiskutieren. Y si somos radicales, vamos a dividir la iglesia entre aquellos que se ponen perfume y los que no se ponen perfume. Und wenn wir radikal sind, dann teilen wir die Gemeinde in zwei. Also die, die mit Parfüm in die Gemeinde kommen und die ohne parfümiert kommen. Después también tenían una lucha interna con los hermanos hipócritas que estaban entre la gente de la iglesia. Dann gab es auch noch eine Differenz mit den Heuchlern in der Gemeinde. Había gente que parecía ser más cristianos de que sus motivos de corazón lo realmente eran. Es gab Scheinheilige, die frommer erschienen, als ihr Herz wirklich war. Había gente que mintieron al Espíritu Santo. Es gab sogar Leute, die dem Heiligen Geist anlogen. Ustedes lean el libro de los Hechos, no les voy a contar toda la historia. Wenn ihr das Buch der Apostelgeschichte lest, werdet ihr das merken. Ya en las primeras páginas van a encontrar esa historia. Gleich zu Anfang werdet ihr die Geschichte finden. Y después otra cosa que me llamó la atención,
Und noch ein anderes Ding, was mir auffällig war. La primera iglesia no tenía Biblia. Die erste Gemeinde hatte noch keine Bibel. Tenían los libros del Antiguo Testamento, pero el Nuevo Testamento no existía en aquel tiempo. Sie hatten zwar das Alte Testament, aber das Neue Testament gab es zu ihrer Zeit gar nicht. ¿Cómo habrán crecido en la palabra de Dios? Wie haben sie im Wort Gottes wachsen können? Porque ellos escuchaban la voz del Espíritu Santo, lo que muchos de nosotros no hacemos. Das war deswegen, weil sie die Stimme des Heiligen Geistes hören konnten, was viele von uns nicht können. Les quiero decir, digo esto con cuidado, pero Jesús dijo, mis ovejas escuchan mi voz. Und ich möchte euch sagen, und das sage ich mit Vorsicht, Jesus selber hat gesagt, meine Schafe hören meine Stimme. Él no dijo, mis ovejas van a leer mi libro. Er hat nicht gesagt, meine Schafe werden mein Buch lesen. O sea, esto está hablando de una relación. Also Jesus spricht hier von einer Beziehung. O sea, muchas veces, a veces nos quejamos, escuché que dicen que acá en la iglesia no se utiliza la Biblia. Ich habe gehört, dass Leute sich erzählen, in der Gemeinde Jesu unterwegs brauchen die überhaupt nicht die Bibel. Sencillamente por el hecho que de que acá el pastor no anda con la Biblia bajo el brazo. Denn der Pastor, der erscheint dort niemals mit der Bibel unterm Arm. O sea, si ustedes se fijan en las pantallas, en lo posible tratamos de proyectar todos los textos que leemos. Und wir versuchen, alle Texte hier vorne an die Leinwand zu strahlen. Y por favor no se queje que acá no se utiliza la Biblia si usted en su casa no lee la Biblia. Und beklagt euch nicht, dass hier nicht die Bibel gebraucht wird, wenn ihr zu Hause nicht einmal die Bibel lest. Algunos en la iglesia quieren leer la Biblia. Manche, die wollen einfach nur hier in der Gemeinde die No hay Bibel lesen. suficiente luz para leer la Biblia acá. Und hier ist einfach viel zu dunkel. Y Man mi- kann hier nicht die Bibel lesen. Mi pregunta es si cuánta luz tienes en tu casa para leer tu Biblia. Und meine Frage ist einfach, wie viel Licht hast du zu Hause, damit du dort die Bibel lesen kannst? Saben, siempre cuando se habla claramente de Jesucristo, Wisst ihr, immer, wenn Jesus klar verkündigt wird, cuando el corazón está de acuerdo con lo que creemos en Jesucristo, wenn unser Herz damit übereinstimmt, was über Jesus gesagt wird, el Espíritu Santo confirma lo que se está diciendo de Jesús. dann bestätigt der Heilige Geist das in unserem Herzen, was hier von Jesus gepredigt wird. Y Él puede hacerlo de diferentes maneras. Und er kann dieses auf verschiedene Art und Weise machen. Número uno, por ejemplo, trayendo convicción a aquellas personas que lo están escuchando. Zum Beispiel bringt er Überzeugung, er überführt von dem, was gesagt wird, Y bei por, den Hörern. y por otro lado también por las señales de poder que acompañan lo que se dice de Jesús. Und ein anderes sind die Zeichen der Kraft, die die Wortverkündigung begleiten. Eso nos falta. Und das ist ein Teil, der fehlt uns. Oren por eso. Ich bitte euch, betet dafür. La gran cosecha no es en realidad un evento que queda en el futuro, Die große Ernte ist nicht ein Event, das noch lange vor uns liegt, irgendwann in der Zukunft, sino tiene lugar ahora sondern sie findet jetzt statt. y vamos a ser más efectivos cuando las señales de poder se estén manifestando entre nosotros. Und wir werden viel effektiver sein, wenn diese Kraftzeichen sich unter uns manifestieren. Lo que firmemente creo que va a suceder. Und ich glaube das ganz fest, dass die Zeit kommt, wo das geschehen wird. Necesitamos entenderlo, Wir müssen das verstehen necesitamos creerlo, und wir müssen es glauben necesitamos vivirlo. und wir müssen darin leben. Decirle a tu a tu vecino divino. Yo sé el divino. Decirle a tu vecino, necesitas vivirlo. Sage zu deinem Banknachbarn, du musst darin leben. Sí, tienes que vivirlo. Ahora pon la mano sobre tu corazón. So, leg deine Hand auf dein Herz Yo necesito vivirlo. und sage, ich muss darin leben. Eso es más sincero, ¿verdad? Das geht schon näher, nicht? Pero a mí me gusta apuntarle a ella. Vos tenés que hacer. Yo creo que como cristianos nos hemos vuelto pasivos. Ich glaube, dass wir als Christen passiv geworden sind. En cierta manera, no nos importa si el otro se va al infierno. Es ist uns völlig egal, ob der andere in die Hölle marschieren wird. Nuestra cosecha personal no es grande porque no nos vamos a cosechar. Por eso. Unsere Ernte, die ist klein, weil wir uns nicht auf die Beine machen und losgehen und ernten. Viajamos durante 5 o 6 horas en el mismo camión en el NASA a Asunción y no le contamos a nuestro vecino de Jesús. Wir reisen 5, 6 Stunden im selben Bus nach Asunción und wir haben es verpasst, unserem Banknachbarn von Jesus zu erzählen. Ni nuestros vecinos saben que somos cristianos. Nicht einmal unsere Nachbarn haben es gemerkt, dass wir Christen sind. Estamos esperando algo que no va a llegar.
Wir erwarten oder wir warten auf etwas, was nicht kommen wird. Porque ya está, ¿entienden? Weil es schon gekommen ist. Oder wir leben mittendrin. Jesús ya nos envió, Jesus hat uns schon ausgesandt. el Espíritu Santo ya ha sido derramado, Der Heilige Geist ist schon ausgegossen. pero parece que muchos de nosotros andamos con paraguas Aber das scheint so, als ob viele von uns mit Regenschirmen rumlaufen. y no queremos que el Espíritu Santo nos moje demasiado. Und wir wollen es verhindern, dass der Geist Gottes uns zu sehr benässt. Y en las manos nomás. Ay, el agua se echó frío. Ja, wir wollen nur, dass unsere Hände angefeuchtet werden. Un poco los pies. Qué frío que Vielleicht está el agua. Vielleicht noch die Füße, ja, dann sagen wir schon, das war schon zu Es muy refrescante ya, es demasiado refrescante ya. Das ist schon zu kühl. Un pequeño toque el domingo en la alabanza. Ja, so eine kleine Berührung am Sonntag während dem Lobpreis, dann sagen wir schon, wie schön. O sea, lo que caracteriza el tiempo de la cosecha, Was diese Erntezeit charakterisiert, podemos ver en la primera iglesia. können wir in der ersten Gemeinde beobachten. Y de acuerdo al reloj, tengo 8 puntos que exponer. No sé si me va a alcanzar el tiempo. Ich habe hier 8 Punkte, die ich euch bringen wollte, aber wenn ich zur Uhr schaue, weiß ich nicht, ob das reichen wird. Pero estoy contento que hoy vinieron con mucho tiempo, así que agreguen 1 hora más. Ich bin so froh, dass ihr heute alle genug Zeit habt, so dann können wir vielleicht eine Stunde anhängen. Voy a apurarme para terminar a tiempo. Ich werde ein bisschen schneller reden, damit wir bei Zeiten enden können. En primer lugar, vamos a comenzar con lo más importante. Wir fangen mal mit dem Wichtigsten an. En esa primera iglesia hubo abundancia de milagros y señales. In der ersten Gemeinde gab es eine Fülle von Zeichen und Wundern. O sea, estamos hablando del tiempo de cosecha y del por qué funcionaba. Wir reden von der Erntezeit und vom Warum funktionierte das damals. Porque había abundancia de milagros y señales. Es funktionierte, weil es eine Fülle von Zeichen und Wundern gab. Y no fue una cosa de los primeros 2 años, Und es war nicht nur eine Zeit, die während 2 Jahren lief, sino Pablo, que era un apóstol que vino más tarde, sondern Paulus, der ja viel später auf die Bühne kam. cuando él predicaba nunca faltaban señales del poder de Cristo. Wenn er predigte, fehlten die Zeichen niemals. Vamos a leer 1 Corintios 2, 3 al 5. Ich lese dazu 1. Korinther 2 von 3 bis 5. Pablo dice, me presenté ante ustedes débil y temblando de miedo. ¿Qué les parece un disertante que tiembla de miedo? Paulus sagt, dabei war ich schwach und elend und zitterte vor Angst. O sea, Was würden wir von einem Pastor hier halten, der hier steht und vor Angst zittert? seguramente tenía una herida de alma de su niñez. Vielleicht war er aus seiner Kindheit sehr verletzt Su worden. mamá nunca no le llevó entre la gente Seine Mutter hatte ihn irgendwie niemals nah bei sich gehabt und unter Leute gebracht. y era muy tímido, pobrecito. Und er war ein sehr ängstlicher Typ. Siempre le habían hecho bullying y por eso tenía temor cuando estaba frente a la gente. Man hatte ihn sehr viel Bullying gemacht und deswegen zitterte er vor Leuten. Dice, me presenté ante ustedes débil y temblando de miedo y cuando les hablé, les prediqué el mensaje. No usé palabras sabias como para convencerlos. Al contrario, los convencí haciendo demostración del Espíritu y del poder de Dios, para que la fe de ustedes dependiera del poder de Dios y no de la sabiduría de hombres. Dabei war ich schwach und elend und zitterte vor Angst. Was ich euch sagte und predigte, geschah nicht mit ausgeklügelter Überredungskunst. Durch mich sprach Gottes Geist und wirkte seine Kraft. Denn euer Glaube sollte sich nicht auf Menschenweisheit gründen, sondern auf Gottes rettende Kraft. Ay, Pablo, cómo te amo. Paulus, wie ich dich mag. Hasta hoy en día estoy buscando un ministro de Dios que está en la calidad de Pablo. Bis heute suche ich einen Diener Gottes, der die Qualität von Paulus hat. Si encuentro uno, ese va a ser mi papá espiritual. Wenn ich so einen finde, den wähle ich mir aus als meinen geistlichen Vater. Yo quiero lo que él tiene. Ich möchte das haben, was er hat. Él dice, externamente soy tímido, Er sagt, äußerlich scheine ich ängstlich, pero no me malinterpreten. El que está en mí es mayor como el que está allá afuera. aber ihr dürft das nicht falsch deuten. Der in mir lebt, ist größer als der in der Welt ist. Ahora, este texto, ¿qué dice? ¿De qué debe depender nuestra fe? Also was sagt der Text? Wovon soll unser Glaube denn abhängen? De grandes discursos.
von großen Reden, enseñanzas claras. klaren Lehren. Bueno, son importantes las buenas enseñanzas, ¿no es cierto? Die sind sehr wichtig, die guten Lehren. Pero tiene que haber un impacto en tu corazón por el poder de Dios. Aber es muss wirklich einen Impact von Seiten Gottes in deinem Leben geben. Tiene que entrar un convencimiento dentro de ti. Du musst überführt werden. No por argumentación, eso ya hacen los testigos de Jehová. Nicht durch menschliche Argumente, ja? Das machen andere. Te discuten, te discuten, te discuten, te discuten, te hacen preguntas y te responden. Da diskutiert man, diskutiert und sucht nach Antworten. Y si no tienes un impacto de Jesús, de convencimiento por el poder de Dios, Und wenn du nicht von der Kraft Gottes überführt wirst, caes ante ellos como una mosca, porque ellos tienen mejores argumentos que tú. dann wirst du vor diesen Leuten, die mit besseren Argumenten kommen, wie eine Fliege fallen. Saben, un milagro es cuando un ciego recobra la vista instantáneamente. Ein Wunder ist das, wenn ein Blinder plötzlich sehend wird. ¿Sí? Si yo estaría ciego y yo miraría a mi esposa, de repente Jesús abre mis ojos, Wenn ich zum Beispiel blind wäre, ich würde mich zu meiner Ehefrau drehen und Yo plötzlich diría- öffnet Jesus meine Augen, yo diría, ¡wow! dann würde ich, wow, sagen. ¡Qué hermosa! Wie wunderschön. Carne de mi carne, hueso de mi hueso. Fleisch von meinem Fleisch, Knochen von meinen Knochen. Sí, eso es un milagro. Das ist ein Wunder. Muy bien. Una señal es cuando alguien se libera de un demonio. Ein Zeichen ist, wenn jemand von einem Dämon freigesetzt wird. Hay muchos más demonios que pensamos. Es gibt viel mehr Dämonen, wie wir vermuten. Y muchos de nosotros estamos sufriendo en ciertas áreas de nuestra vida por el constante traqueteo, se dice. O sea, que nos pinchan los demonios. Und viele von uns leiden darunter, dass die Dämonen uns ständig piesacken. Muchas veces se manifiesta nuestro mal carácter que tenemos. Und das äußert sich in unserem schlechten Charakter, den wir aufzeigen. O plagas que estamos sufriendo en nuestra mente. Oder dass unser Denken ständig geplagt wird. Ahora, el mensaje es claro. Also die Botschaft ist klar. Cristo Jesús es el Todopoderoso. Christus Jesus ist der Allmächtige. Tiene poder sobre todo poder del infierno. Hat die Macht über alle Macht der Hölle. Sí, sobre todo poder del enemigo, iba a decir. Disculpa, el infierno no tiene poder. El enemigo tiene un falso poder. Also hat die Macht über die Macht des Teufels. La fe debe ser una convicción fuerte basada en experiencias personales. Und der Glaube, der muss sich gründen auf eigene Erfahrungen. Es muss eine starke Überzeugung in uns sein. Nuestra fe no puede estar basada en historias aprendidas de memoria. Wir können unseren Glauben nicht auf auswendig gelernte Geschichten gründen No puede estar basada en argumentos. und nicht auf Argumente gründen. Lo que a mí me convenció cuando Jesús entró en mi corazón. Was mich mal überführt und überzeugt hat, war, als Jesus in mein Herz kam. Hubo un cambio en mi vida. Es gab eine Änderung in mir. Hubo una convicción en mi vida. Es gab eine Überzeugung in mir. Y hubo un fruto que se manifestó a consecuencias de ese cambio. Und es gab eine Frucht, die zum Vorschein kam als Folge dieser Veränderung. Número 2. Nummer 2. Había una fuerte unidad entre los creyentes. Es war eine starke Einigkeit unter den Gläubigen. Todos conocemos el dicho que dice que la unidad trae la fuerza. En la unidad está la fuerza, ¿sí? Wir kennen alle diesen Ausspruch, in der Einigkeit liegt die Kraft. Pero parece que no lo creemos. Aber das scheint so, dass wir da gar nicht so sehr davon überzeugt sind. Es una cosa que sabemos, pero no lo creemos porque no lo practicamos. Wir wissen das, aber wir praktizieren das nicht. Si realmente estaríamos convencidos que en la unidad está la fuerza, Wenn wir tatsächlich davon überzeugt werden, dass in der Einheit die Kraft liegt, pondríamos todo nuestro empeño para vivir en unidad en nuestra familia. würden wir alles dran setzen, um in unserer eigenen Familie in Einigkeit zu leben. Pondríamos todo empeño para vivir en unidad con nuestros hermanos en la iglesia. Da würden wir mit Eifer suchen, in der Gemeinde unter den Geschwistern in Einigkeit zu leben. Estaríamos dispuestos a soltar nuestra propia justicia Wir wären bereit, unsere Selbstgerechtigkeit abzulegen, para que haya unidad entre los hermanos. damit es unter den Geschwistern zur Einigkeit kommen kann. Sin embargo, hacemos muchas cosas que traen desunión y discordia. Aber wir tun viele Dinge,
die zur Uneinigkeit und zum Streit führen. No pedimos perdón, Wir bitten nicht um Vergebung, no nos sometemos unos al otro, wir unterordnen uns nicht einer dem anderen, somos egoístas, wir sind egoistisch perseguimos nuestra propia meta und wir sind nur hinter unserem eigenen Ziel hinterher. y el demonio corre detrás de nosotros, dale, dale, más, más, más. Und die Dämonen laufen hinter uns her und sagen, Maß, ja mehr, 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 mach nur so weiter. Por eso Jesús dice, oren para que sean liberados del mal. Deswegen hat Jesus uns gelehrt zu bitten, Herr, befreie uns von allem Bösen. Y en vez de orar, Señor, unifícanos, Señor. Und anstatt zu beten, Herr, vereinige uns, Decimos, Señor, bendíceme a mí. sagen wir, Herr, segne du mich. Demasiado preocupado por yo mismo, por mí mismo. Ich bin so besorgt um mich selber. Mi pobre yo no tiene lo que quiere. Mein Ich bekommt nicht, was es braucht. Miren, Efesios capítulo 4, del 3 dice, procuren mantener la unidad que proviene del Espíritu Santo. ¿De quién proviene la unidad? Da in Epheser 4, Vers 3, da steht, setzt alles daran, dass die Einheit, wie sie der Geist Gottes schenkt, bestehen bleibt. Von wem kommt also die Einheit? Procuren mantener la unidad que proviene del Espíritu Santo por medio de la paz que une a todos. Hay un solo cuerpo, un solo espíritu, así que Dios los ha llamado a una sola esperanza. Hay un solo Señor, una sola fe, un solo bautismo. Hay un solo Dios y Padre de todos que está sobre todos, actúa por medio de todos y está en todos. ¡Aleluya! Setzt alles daran, dass die Einheit, wie sie der Geist Gottes schenkt, bestehen bleibt. Sein Friede verbindet euch miteinander. Gott hat uns in seine Gemeinde berufen. Darum sind wir ein Leib und es ist ein Geist, der in uns wirkt. Uns erfüllt ein und dieselbe Hoffnung. Wir haben einen Herrn, einen Glauben und eine Taufe. Und wir haben einen Gott. Er ist unser Vater, der über allen steht, der durch alle in allen wirkt. En la primera iglesia no se discutía cuál es mi opinión y cuál es tu opinión acerca de una verdad bíblica. In der ersten Gemeinde wurde nicht darüber diskutiert, was ist meine Meinung, was ist deine Meinung über irgendeine biblische Wahrheit. No interesaba lo que enseñaba fulano ni mengano. Es war auch uninteressant, was dieser oder jener lehrte. La cuestión era qué dice el Espíritu Santo. Worum es ging, war, was sagt der Heilige Geist? Ahora, si leemos en el libro de los Hechos, vemos que lentamente esto fue cambiando. Wenn wir die Apostelgeschichte lesen, dann werden wir merken, dass sich das langsam auch änderte. Porque de repente había algunos cristianos que decían, yo soy paulista. Denn da kamen plötzlich Leute auf, die sagten, ich bin paulistisch. No, yo soy pedrista. Nein, De ich Pedro. bin petrisch. Yo soy de Cerro. Yo soy de Olimpia. Yo soy de Ronald. Y ahí comienzan las divisiones, ¿entienden? Ja, und so kamen dann die Teilungen oder die Uneinigkeiten traten so auf. La cuestión es qué dice el Espíritu Santo. Die Frage ist, was sagt der Geist Gottes? Para eso tú necesitas una relación con el Espíritu Santo Und deswegen brauchst du eine Beziehung zum Heiligen Geist. y yo necesito una relación con el Espíritu Santo. Und ich brauche eine Beziehung zum Geist Gottes. Entonces no importa a quién le voy a escuchar, Dann ist das völlig egal, wem ich zuhöre. en mi corazón de repente el Espíritu Santo va a decir a esa enseñanza, hey, sí, cierto. Und dann sagt der Heilige Geist zu mir, ja, das stimmt, was da gepredigt wird. O va a decir, Oder er wird acá. sagen, nein, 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 da ist irgendwas faul. Esta enseñanza huele mal, hay un gusano en esto. Da gibt es irgendeinen Wurm in der Lehre. Necesitamos el Espíritu Santo porque Él trae la paz a la iglesia. Wir brauchen den Geist Gottes, weil er den Frieden in eine Gemeinde bringt. Ellos tenían una sola fuente. Sie hatten nur eine einzige Quelle. Ese era su punto de encuentro y era su fuerte. Das war ihr Treffpunkt und das war ihre starke Seite. Nosotros no vamos a vamos a ser fuerte como iglesia por el estatuto que tenemos. Wir werden niemals stark sein als Gemeinde durch das Statut, das wir haben. Externamente es importante tener un estatuto, Äußerlich ist das schon wertvoll, wenn man ein Statut hat. pero internamente tienes que tener el Espíritu Santo. Aber hier drinnen brauchst du den Heiligen Geist. O si no, opa el asunto. Wenn nicht, dann geht alles zu Ende. El que no tiene el Espíritu Santo no es de Dios.
Wer den Geist Gottes nicht hat, der ist nicht von Gott. Y el Espíritu Santo solamente lo recibes por medio de la fe en Jesucristo. Und den Geist Gottes empfängst du nur durch Glauben an Jesus Christus. Porque Él es la puerta donde tienes que entrar. Denn er ist die Tür, Él durch es- die er in dich hineinkommt. Él es el camino que tienes que seguir, una manera de vivir. Christus ist die Tür, ist der Weg, den du gehen musst. Y Él es la verdad. Und Christus ist auch die Wahrheit. O sea, Él no te miente, es la verdad. Er lügt dich nicht an. Er Pued- ist die Wahrheit. Puedes confiar en eso. Du kannst darauf vertrauen. Lo que Él te dice funciona. Was er dir sagt, funktioniert. Muy bien. Número 3. Nummer 3. Compartían sus bienes. Sie teilten die Güter miteinander. Ahora, esto se vuelve interesante, ¿verdad? Jetzt kommt's interessant. El que tiene 2 celulares le dé a él que no tiene ninguno. Wer 2 Celulares hat, gebe dem eins, der keines. O sea, esta gente eran dadivosa. Dieses waren freigebige Leute. Habían comprendido que eran administradores de sus bienes. Sie hatten verstanden, dass sie nur Verwalter ihrer Güter waren. Y ellos compartían para alivianar las necesidades del hermano. Und sie teilten miteinander, um die Nöte der anderen zu lindern. El Señor los había liberado del materialismo. Der Herr hatte sie vom Materialismus befreit. O sea, eso no significa que no podemos poseer algo, Das heißt nicht, dass wir jetzt nichts besitzen dürfen. pero debemos cuidarnos de ser tacaños. Aber wir müssen aufpassen, nicht geizig Geizig. zu werden. Cuando las cosas nos sobran, hay que deshacerse de lo que te sobra. Wenn du Dinge, also mehr als genug von gewissen Sachen hast, dann ist es dran, dass du etwas an andere abgibst. Hechos 20:35 dice, siempre les he enseñado que así se debe trabajar y ayudar a los que están en necesidad, recordando aquellas palabras del Señor Jesús, hay más dicha en dar que en recibir. In Apostelgeschichte 20, 35 steht, damit wollte ich euch zeigen, dass man hart arbeiten muss, um auch noch den Armen etwas abgeben zu können. Dabei sollen wir immer an die Worte denken, die unser Herr Jesus selbst gesagt hat. Geben macht glücklicher als nehmen. Y este es un punto que muchas veces nos causa gracia, porque normalmente miramos al rico que pasa frente a casa. Normalmente miramos al rico que pasa frente a casa. Dies ist ein Punkt, der uns manchmal unverständlich ist, ja, weil meistens schauen wir den Reichen nach, die bei uns vorbeifahren. Y él tendría mucho que dar. Si él daría, wow, lo que podría hacer la iglesia. Und wir denken, Menschenskinder, wenn der mal geben würde, was könnte aus unserer Gemeinde werden? Él sí tiene mucho. Der hat einfach sehr viel. Si yo tendría lo que él tiene, Wenn ich das hätte, was der hat, yo supliría las necesidades de esta persona, de la otra persona. Yo ofrendaría inclusive a la iglesia. dann würde ich diesem und jenem helfen und ich würde sogar noch in der Gemeinde ein Opfer geben. Pero Dios dice, si no eres fiel en lo poco que tienes, no vas a ser fiel en lo grande que recibes. Aber Gott sagt, wenn du nicht im Kleinen treu bist, dann wirst du auch im Großen nicht treu sein. Dios se va a ver, va a tener su camino con esa persona que tú piensas que es rica. No te preocupes de ella. Gott wird seinen Weg haben mit der Person, wo du denkst, dass die sehr reich ist. Brauchst dich darüber keine Sorgen zu machen. Aprende tú a ser dadivoso con las cosas y la cantidad que tú tienes. Du musst freigebig werden und mit den Dingen umgehen können, die Gott dir gegeben hat. Muchas veces yo pienso, ella tendría que cambiar algunas cosas. Manchmal denke ich, er müsste sich mal auf gewissen Gebieten ändern. Ella tendría que ser más dadivosa. Er müsste ein bisschen freigebiger sein. Y el Espíritu Santo me dice, amigo, mira un poco el espejo. Und der Heilige Geist sagt dann zu mir, mein Freund, schau mal ein bisschen in den Spiegel. Miras en el espejo y, soy yo. Und dann denke ich, oh, das bin ja ich. Y a veces miramos el espejo y no nos damos cuenta que somos nosotros. Siempre estamos, aún mirando el espejo pensamos que es otra persona, ¿verdad? Wenn wir in den Spiegel schauen und nicht merken, dass wir selber da rausschauen, ja, das gibt sowas. Wir denken noch immer, na, es ist eine andere Person, nicht ich. Les cuento un chiste. Ich möchte dazu einen Witz erzählen. Una persona, una hermanita, se fue viajando en el coche Es gab eine Frau, die fuhr in einem Auto y cayó en un control de policía.
Dann kamen sie durch Polizeikontrolle. Y en el control de policía había mujeres también policías, ¿verdad? Und das war ausgerechnet auch eine Frau, eine Polizistin, die sie kontrolliert. Y entonces esta mujer, como le pedían el registro, Und diese Polizistin, die wollte den Führerschein sehen. ustedes saben que los policías tienen uniforme, kepi y todo esto, ¿verdad? Se lucen como un policía. Und die Polizisten, die gehen ja in Uniform, ja, mit Mütze und Uniform der Polizei. Entonces esta mujer miraba estaba un poco, ¿cómo se dice? Alterada porque le controlaban. Und diese Frau da am Steuer, die war ein bisschen aufgeregt, weil sie hier kontrolliert wurde. Finalmente encontró su registro, pero confundió el registro en la velocidad que manejaba su mano en la tasche, ¿cómo se dice? En la cartera y agarró el espejo. Und weil diese Chauffeurin so sehr aufgeregt war Espejito. und in ihrer Tasche suchte die ihren Führerschein und aus lauter Aufregung packte sie ihren kleinen Spiegel Y le pasó el espejo a la oficial. und sie nahm diesen kleinen Spiegel und reichte der Polizistin den. Y la oficial miró el espejo Und diese Polizistin schaute in diesen Spiegel y le dijo, no sabía que usted también era oficial de policía. und die Polizistin sagte, oh, ich wusste gar nicht, dass du auch eine Polizistin bist. Y eso mismo me pasa con ella también. Und dasselbe passiert mir mit ihr auch. Yo pienso, ella tenía que cambiar. Und ich denke oft, sie müsste sich mal verändern. Ella lo que tenía que dejar de hacer esto y aquello. Sie müsste mal dies und jenes lassen. Y Dios me dice, tuk, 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 acá, vos, comenzá vos, Und barré frente a tu propia puerta primero. Gott sagt dann zu mir, feg erst mal vor deiner eigenen Tür. Saben, nadie se volvió pobre por dar lo que puede. Niemand ist daran arm geworden, wenn er das gibt, was er geben kann. Miren el ejemplo de Jesús. Schaut doch einfach auf Jesus. Jesús dio su propia vida. Jesus gab sein Leben. Y miren la cosecha que le está viniendo. Und schaut die Ernte an, die er bekommen hat. Somos iglesia de Jesús. Wir sind die Gemeinde Jesus. Somos su cosecha. Wir sind seine Ernte. Y Él quiere que nosotros le ayudemos a cosechar más. Und er will, dass wir ihm helfen, mehr Ernte einzubringen, Porque Él lo entregó todo por nosotros. weil er alles für uns hingab. Número 4. Se reunían frecuentemente. Und die Nummer 4, sie versammelten sich öfters. Este es un golpe a nuestro corazón. Das schlägt uns schon. No sé nomás qué es lo que tendría que pasar para que nos reuniéramos todos los días como la primera iglesia. Ich weiß nicht, was passieren müsste, damit wir uns hier in diesem Ort jeden Tag versammeln würden, so wie die erste Gemeinde es Yo tat. creo que esto sencillamente fue una expresión del primer amor en el cual vivían. Ich glaube, das war einfach ein Ausdruck der ersten Liebe, die diese Leute hatten. En una pareja enamorada hacen todo lo posible y lo imposible para verse todos los días, ¿verdad? Ein verliebtes Paar macht alles Mögliche und Unmögliche, um sich jeden Tag zu treffen. Y después, cuando están casados algunos años, Und wenn sie dann ein paar Jahre verheiratet sind, dicen que necesitan un tiempo para estar solos. dann sagen sie, ich brauche einfach mal eine Zeit, wo ich allein bin. Romanos 12, del 4 al 5 dice, porque así como en un solo cuerpo tenemos muchos miembros, y no todos los miembros sirven para lo mismo, así también nosotros que somos muchos, formamos un solo cuerpo en Cristo y estamos unidos a otros como miembros de un mismo cuerpo. Römer 12 von Vers 4. Unser Körper besteht aus vielen Teilen, die ganz unterschiedliche Aufgaben haben. Ebenso ist es mit uns Christen. Gemeinsam bilden wir alle den Leib von Christus und jeder Einzelne ist auf die anderen angewiesen. O sea, la primera iglesia comía juntos, Das heißt, die erste Gemeinde, sie aßen zusammen, oraban juntos. sie beteten zusammen. Si nosotros oramos juntos, que ore el pastor. Wenn wir sagen, wir wollen zusammen beten, dann sagt man, soll der Pastor doch beten. ¿Qué significa orar juntos? Was heißt zusammen beten? Y que cada uno ore, eso es lo que significa. Dass jeder betet, das heißt zusammen beten. No, pero a mí me gusta si el pastor me ora. Ich mag lieber, wenn der Pastor für mich betet. Yo no sé orar, ora vos nomás. Ich verstehe überhaupt nicht zu beten. Bet du mal lieber. Yo ya estoy muy cansado, orar rápidamente para que yo ya y me duermo. Und ich bin viel zu müde zum Beten. Bete du mal. Veo que muchos me entienden. Ich sehe, dass viele mich gut verstehen. Juntos estudiaban la escritura.
Zusammen studierten sie das Wort Gottes. Y ellos tenían solamente el Pentateuco, o sea, los profetas, los salmos, o sea, los libros antiguos. Und sie hatten ja nur die 5 Bücher Mose, die Propheten und die Psalmen. Nosotros tenemos una gran ventaja porque leyendo el Nuevo Testamento Wir haben einen großen Vorteil. Wir haben das Neue Testament. es mucho más fácil interpretar correctamente el Antiguo Testamento. Und das macht es uns viel leichter, die Bücher aus dem Alten Testament zu verstehen. Y te ayuda a entender el corazón de Dios. Und es hilft uns, das Herz Gottes zu verstehen. Juntos escuchaban los mensajes de los apóstoles Und zusammen hörten sie die Botschaften der Apostel. y buscaban servir el uno al otro. Und sie waren danach hinterher, einer dem anderen zu dienen. No era así que el pastor le servía a todos Es war nicht so, dass der Pastor alle diente. y no era así que todos servían al pastor, Und es war auch nicht so, dass alle dem Pastor dienen mussten. sino el pastor, el apóstol solamente fue una función dentro del cuerpo de la iglesia. Sondern der Apostel oder der Pastor war nur eine Funktion innerhalb der Gemeinde. Él cumplía con su función Und er tat seine Funktion y los otros cumplían con su función und jeder von ihnen arbeitete in der seinen. y por eso había una cosecha como una cosechadora. Así pasaba por el trigal. Und deswegen funktionierte die Gemeinde so wie eine Erntemaschine, ja? Das Ernterad drehte und die Gemeinde fuhr die Ernte ein. Cada día se agregaban más y más gente. Jeden Tag wurden Leute hinzugetan. Hoy muchas veces queremos que el pastor tenga las crías de oveja, Heute erwarten wir, dass der Pastor die Schafe gebärt. pero en esta iglesia fue así que las ovejas parían ovejitas. Aber in dieser ersten Gemeinde war es so, dass die Schafe bekamen, die Schäfchen bekamen. Vamos a volver al modelo de la primera iglesia. Wollen wir zurück zu dem Modell der ersten Gemeinde. En la iglesia primitiva no se discutía cuál es mi opinión y cuál es tu opinión. Sie diskutierten nicht darüber, was ist meine Meinung und was ist deine Meinung. Siempre era cuál es el corazón de Dios. Immer war die Frage, wie ist das Herz Gottes? Ahora, con respecto a la frecuencia con la cual se reunían, Und in Bezug auf die, wie oft sie sich trafen, entendieron que ellos no eran llaneros solitarios, haben sie verstanden, dass sie nicht Einzelgänger waren, sino que en la comunión con otros se manifestaba la plenitud de Cristo. sondern in der Gemeinschaft untereinander wurde die Fülle Gottes offenbar. Número 5, celebraron la Santa Cena en las casas. Nummer 5. Sie feierten das Abendmahl in den Häusern. Lo que hacía atractiva la primera iglesia es que estaban conectados de alguna manera todos con todos. Was die erste Gemeinde so sehr anziehend machte, war, dass jeder mit jedem irgendwie verbunden war. Se reunían en las casas en pequeños grupos Sie versammelten sich in den Häusern in Kleingruppen y en estos pequeños grupos era posible compartir la vida. und in diesen Kleingruppen war es möglich, das Leben miteinander zu teilen. O sea, compartían acerca de las experiencias que pasaban Sie teilten ihre Erfahrungen mit, die sie während der Woche hatten. y compartían acerca de las pruebas por las cuales Und pasaban. sie sprachen auch über die Prüfungen, durch die sie gingen. Los cristianos no somos supermanes. Als Christen sind wir keine Supermänner. Disculpen si lo digo así. Jesús es el único Superman que existe. Entschuldigt, wenn ich mich mal so ausdrücke. Jesus ist der einzige Superman, den wir kennen. Nosotros no somos Superman. Superman en nosotros, eso es la esperanza de gloria. Wir sind nicht Superman, aber Superman in uns, das ist die Hoffnung der Herrlichkeit. Entonces ellos hablaban de sus dificultades y también de sus logros. Sie sprachen in den Häusern über ihre Schwierigkeiten und über ihre Siege. Y entonces también después de haber compartido, celebraban la Santa Cena juntos. Und nachdem sie sich ausgetauscht hatten, haben sie das Mahl des Herrn Y no gefeiert. hacía falta que el pastor venga a celebrar o ministrar la Santa Cena. Und sie erwarteten nicht, dass der Pastor kommen würde und das Mahl des Herrn austeilen würde. No hay ninguna escritura que ordena eso. Es gibt da keine Schriftstelle, die das anordnet. Si ustedes están en un pequeño grupo Wenn ihr euch in einer Kleingruppe befindet y tienen buena comunión compartiendo sus experiencias,
Und- con el Señor Jesús und gute Gemeinschaft habt miteinander und eure Erfahrungen mit Jesus untereinander teilt y tienen comunión en oración, und zusammen betet, están habilitados para celebrar la Santa Cena. dann könnt ihr das Mahl des Herrn auch zusammen ¿Y para feiern. qué sirve la Santa Cena? Wozu dient denn das Mahl des La Herrn? Santa Cena sirve para acordarse bien cuál es su comienzo en la fe. Das Mahl des Herrn dient dazu, dass wir uns gut daran erinnern, wie unser Glaube angefangen hat. Nuestra fe comenzó cuando recibimos al Señor Jesucristo como nuestro Señor y Salvador. Unser Glaube begann dort, als wir Jesus als unseren Erretter und als unseren Herrn aufnahmen. Y a causa de su muerte nosotros fuimos perdonados. Eso es la base. Und wegen seinem Tod bekamen wir Vergebung. Das Él ist era, die Grundlage. él era el inocente que cargó nuestras culpas. Er war der Unschuldige, der unsere Schuld auf sich nahm. Y nosotros somos los culpables a quienes Dios ha perdonado. Und wir sind die Schuldigen, die von Gott Vergebung erlangt haben. Debido de que alguien pagó a precio de sangre por nuestra culpa. Und nur deswegen, weil jemand mit seinem eigenen Blut unsere Schuld bezahlt hat. Acuérdense de mí, dice Jesús. Jesus sagte, erinnert euch an mich. Acuérdense de las bases. Erinnert euch an die Grundlage. Y por eso es bueno celebrar la Santa Cena. Deswegen ist es so wichtig, das Mahl des Herrn zu El feiern. el grupo más pequeño es mi esposa y yo. Die Gruppe, die am kleinsten ist mein Mann und ich. Un grupo un poco más grande es Elvira y mi hija y yo, que estamos viviendo en la misma casa. Und eine Gruppe, die schon ein bisschen größer ist, sind Ronald, ich und unsere Tochter, die mit uns im Haus wohnt. A veces el grupo es un poco más grande cuando vienen visitas en casa. Und manchmal vergrößert sich die Gruppe, wenn noch Gäste kommen. Y no siempre, tal vez deberíamos celebrar más frecuentemente la Santa Cena, pero viviendo un estilo de vida como esto, Und nicht immer feiern wir das Abendmahl, wir sollten das vielleicht öfters tun. siempre nos estamos volviendo a las bases. Aber wenn wir diesen Lebensstil einnehmen, dann kehren wir zurück zur Grundlage. Miren, en 1 Corintios 11 dice, o sea, son dos versículos, pero los voy a resumir en una sola frase que dice, hagan esto en memoria de mí, dice Jesús. In 1. Korinther 11, da resümiere ich ein bisschen, da steht, denkt an mich und an das, was ich für euch getan habe. O sea, celebraban juntos del hecho de que habían nacido de nuevo. Sie feierten es zusammen, dass sie von neuem geboren worden waren. Ya no les esperaba condenación. Es war keine Verdammnis mehr für sie. Dios ya no sería su juez, sería su abogado. Gott würde ab jetzt nicht mehr ihr Richter sein, sondern ihr Fürsprecher. Y se alegraban, se regocijaban por la promesa que habían recibido de parte de Dios, Und sie freuten sich über die Verheißungen, die Gott ihnen gegeben hat. de que tendrían vida eterna en el cielo. Und zwar die, dass sie ewiges Leben im Himmel bekommen würden. Y último punto para hoy. Und den letzten Punkt für heute. Tengo 2 puntos más, pero no les voy a contar. Ich habe noch 2 Punkte, aber die erzähle ich euch heute nicht. Si quieren escuchar más, vengan el próximo domingo. Wenn ihr mehr hören wollt, nächsten Sonntag. Esta primera iglesia eran gente alegre y sencilla. Diese erste Gemeinde bestand aus Leuten, die einfach und froh waren. Gente sencilla son muy agradables. Einfache Leute sind angenehme Leute. Personas complicadas te dan ganas de huir. Komplizierte Leute, da möchte man ja richtig wegrennen. Esta era gente alegre y sencilla. Dieses waren frohe, einfache Leute. Sabes, cuando no tienes culpas y pecados en tu conciencia, Wenn du nicht Schuld und Sünde in deinem Gewissen mit dir trägst, cuando ya no tienes ningún demonio que te atormenta tu conciencia, wenn du kein Dämon mehr dein Gewissen schlecht macht, tu corazón está libre. dann ist dein Herz frei. Hay motivo para gozarse, Und das ist ein Grund, sich zu freuen. porque el gozo del Señor era su fortaleza. Weil die Freude am Herrn ihre Stärke war. Eso no ha cambiado. Und das hat sich bis heute nicht geändert. El gozo del Señor mi fortaleza es. Die Freude am Herrn ist meine Stärke. ¿Cuál es tu fortaleza? Welches ist deine Stärke? ¿Cómo? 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 Ah, el gozo del Señor. Muy convencidos. ¿Ven? Tenemos áreas donde podemos crecer. Amén. Es gibt Gebiete, da können wir noch wachsen, nicht wahr? Vamos a ser sencillos y verdaderos. Vamos a decir las cosas como son. Señor,
El gozo del Señor es mi fortaleza, pero me falta más gozo. Wollen wir einfach und ehrlich sein, ja? Wenn wir sagen, ja, die Freude am Herrn ist meine Kraft, aber wie du siehst, Herr, mir fehlt noch mehr Freude. Dios les ama cuando son sinceros. Gott liebt euch, wenn ihr ehrlich seid. Dios sabe lo que te pasa. Gott weiß ja schon längst, was mit dir los El ist. problema es que nosotros muchas veces no queremos reconocer lo que nos pasa. Das Problem ist, dass wir nicht sehen wollen, was uns wirklich fehlt. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hallo, wie geht's dir? Bien, estoy. Sehr gut. Y tiene una muela hueca, le duele la espalda, está rengueando, ¿verdad? Bien, me va a ver. Und man hängt und hat Zahnweh und Kopfweh und weiß ich was alles, aber wir sagen, oh, sehr gut. Hay motivo para gozarnos. Es gibt einen Grund, sich zu freuen. Y ese motivo se llama que el gozo en el Señor es nuestra fortaleza. Und das heißt, die Freude am Herrn ist unsere Kraft. Dice en Hebreos 12, versículo 2, fijemos nuestra mirada en Jesús, pues de Él procede nuestra fe y Él es quien la perfecciona. Jesús soportó la cruz sin hacer caso de lo vergonzoso de esa muerte, porque sabía que después del sufrimiento tendría gozo y alegría, y se sentó a la derecha del trono de Dios. Hebräer 12, Vers 2. Dabei wollen wir nicht nach links oder rechts schauen, sondern allein auf Jesus. Er hat uns den Glauben geschenkt und wird ihn bewahren, bis wir am Ziel sind. Weil ¿Saben? große Freude auf ihn wartete, erduldete Jesus den Tod am Kreuz und trug die Schande, die damit verbunden war. Jetzt hat er als Sieger den Ehrenplatz an der rechten Seite Gottes eingenommen. Las circunstancias en nuestra vida muchas veces no cambian tan rápidamente. Wisst ihr, die Umstände in unserem Leben, die ändern sich oft nicht sehr Y schlagartig. entonces cuando caminamos por la vida estamos tentados a mirar solamente dónde voy a dar el próximo paso. Und deswegen zwingen unsere Umstände uns oft, uns darauf zu konzentrieren, wie werde ich den nächsten Schritt jetzt machen. Jesús no vivió así. Und Jesus lebte nicht so. Él miró lejos. Er schaute ganz in die Ferne. Él dijo, en este mundo voy a tener tribulaciones. Er sagte, in dieser Welt werde ich Probleme haben. Pero este mundo no es todo. Aber diese Welt ist noch lange nicht alles. Hay un premio que me espera. Es gibt dort in der Ferne einen Preis, der auf mich wartet. Yo conozco la casa de mi papá. Ich kenne das Haus meines Vaters. En la casa de mi papá no hay lamento. In dem Hause meines Vaters gibt es keine Trauer. En la casa de mi papá no hay sufrimiento. Dort gibt es keine Leiden. No hay ofensa. Es gibt dort keine Beleidigung. Allá no hay riña. Dort gibt es auch keine Streitereien. Allá hay gozo, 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 gozo dentro de mi ser. Dort Gozo gibt en es mi ser. Freude, Freude, Freude im Überfluss. Dice, porque sabía que después del sufrimiento tendría gozo y alegría. Hier steht, denn er wusste, dass nach seinem Leiden Freude Freude sein würde. Es importante tener la meta bien puesta. Das ist so wichtig, wenn wir unser Ziel fest vor Augen haben. Entonces siempre tendremos esperanza Dann haben wir immer Hoffnung y algo de que gozarnos. und es gibt immer etwas, über das wir uns freuen können. Los importantes de este mundo te dirán, bueno, él se alegra, no sabe lo que está viviendo, es una persona sencilla. Die Wichtigen dieser Welt, die sagen, dieser Einfache weiß überhaupt nichts. Pero no importa, si tú eres una persona sencilla, yo tengo gozo, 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 gozo dentro de mi ser. Aber das ist gar nicht wichtig. Wenn du eine einfache Person bist, dann kannst du singen, ich habe Freude, Freude, Freude in meinem Herrn. Yo tengo una esperanza que me espera. Ich habe eine Hoffnung, die auf mich wartet. Y en tiempos de cosecha hay mucho gozo. Und in der Erntezeit, da gibt es viel Freude. Y un último pensamiento para cerrar. La gran promesa es que recibirás salario además del fruto de tu cosecha. Die große Verheißung ist, dass du eine Belohnung bekommst, außer den Früchten, die du einbringst. Quiero leerles Juan 4, que dice, es el último versículo. ¿No dicen ustedes todavía faltan 4 meses para que llegue la siega? He aquí les digo, alcen sus ojos y miren los campos que ya están blancos para la siega.
El que ciega recibe salario y recoge fruto para vida eterna, para que el que siembra y el que ciega se gocen juntos. Amén. Johannes 4, 35. Sagt ihr nicht, es sind noch 4 Monate, dann kommt die Ernte? Siehe, ich sage euch, hebt eure Augen auf und seht die Felder an. Sie sind schon weiß zur Ernte. Und wer erntet, der empfängt Lohn und sammelt Frucht zum ewigen Leben, damit sich der Sämann und der Schnitter miteinander freuen. ¿Cuándo es el tiempo de cosecha? Wann ist Erntezeit? Es hoy. Heute. ¿Quién debe ir a cosechar? Wen sollen wir einernten? Tú también. No solamente yo, tú también. Ja, alle sollen wir in die Ernte Y gehen. Dios es tan, con permiso entre paréntesis digo, injusto, Ich werde das mal so in Klammern sagen. Gott ist so ungerecht, que te deja tener parte de su cosecha dass er dir einen Teil sein lässt von seiner Ernte. y además te da remuneración, un pago encima. Und dann bezahlt er dir noch. O sea, tú cosechas, vuelves, tus graneros se llenan Das heißt, du erntest und deine Erntescheunen füllen sich y encima te paga para eso. und dann bezahlt er dir noch dafür. Dios no es injusto. Gott ist nicht ungerecht. Él es lleno de gracia y misericordia para tu vida. Er ist voller Gnade und Barmherzigkeit mit dir. Vamos a ponernos de pie. Bitte steht auf. ¿Crees en Jesucristo? ¿Has recibido a Jesús como Señor y Salvador en tu vida? Hast du Christus als deinen Erretter und Herrn in dein Leben aufgenommen? Si nunca lo hiciste, ora conmigo ahora. Wenn du das noch nie gemacht hast, dann bete mit mir. Señor y Salvador, Herr und Retter, necesito a ti. ich brauche dich. Hoy, Señor, yo recibo el perdón de mis pecados Heute nehme ich die Vergebung meiner Sünden an, porque entiendo que tú, Jesús, pagaste por ellos en la cruz. weil ich verstehen kann, dass du, Jesus, für mich am Kreuz bezahlt hast. Ven, Señor Jesús. Komm, Jesus, Llena mi corazón. und erfülle mein Herz. Estoy cansado de mis caminos. Ich bin so müde von meinen eigenen Wegen. Y hoy siento que hay gozo que me espera. Und heute merke ich, es gibt Freude, die auf mich wartet. Teniéndote a ti, hay gozo que me espera. Wenn ich dich habe, dann erwartet mich Freude. Hazme un hijo tuyo, Señor. Mach aus mir ein Kind Gottes. Hoy yo me entrego a ti Ich gebe mich dir heute hin. y pido para que tú me inscribas en tu libro de la vida. Und ich bitte dich, schreibe meinen Namen in das Buch des Lebens. Dame vida, Señor. Herr, gib du mir Leben. En el nombre de Jesús. Ich bete im Namen Jesu. Amén. Amen.